Almarhum Ustaz Haji Ahmad Syukri Ahkam Espas, almarhum Ustaz Haji Muhammad Al-Tayyib, almarhum Ustaz Haji Muhammad Sufyan Al-Tayyib, almarhum Fauzi Hadi bin Haji Muhammad Tunci, almarhum Muhammad Zari Hadi bin Haji Muhammad Tunci, almarhum Saidi bin Zamzam, almarhum Maimunah bin Munir, almarhum Dian Ahmadi Rahmatullah bin Agus Salim, ST, almarhum